Kardom jirpi jirpo atum. Neli apor kimi arni kimi akardom pipajirlo. Neli YouTube along kelang koteng jir kedo-an lapen Karbi solangdo arat aphan tame neli kardom pipajirlo, kardom. Pini setame neli hirjir nanglitum aphan nangparjuponpo. Labangso hirjir kecheng pen kejut nangarjudun thornon. Lapen neli channel jongsi subscribe kelang pute subscribe detnon, lapen bell icon setame bell non, lapen anparta labangso hirjir jongsi jumesen pulote nanglitum share iktha. Non abangke hirjir le pangchengpon thalonang. Labangso hirjir amen ke Nerun Me Malong Angsong. Tangte non abangke hirjir le pangchengponnang. Nerun Me Malong Angsong, sai klem mo vesi totpong. Ta asai kedovek binong, keklemsi keklemkle jong. Bai la netum achiphong, kelang abolon do-ong. Phinu sokthe partubong. Lam chethan ason ason, lamthe do-an chedonklong. Ave charvo chebohong. Netum kaike chingnekmon. Klemji keme an ason, klemkle kaheno ason. Dengji keme an ason, dengde kaheno ason. Japonji keme akrong, jaje kaheno akrong. Dak henlo netum arong, kaike nongme chethanklong. Kardom, pini hirjir abangke la-ansi kangton iklo. Kadokave solangdo arat aphan tame neli kardom pipajirlo. Kardom.